가지고 계신 탑승권의 목적지와 좌석을 다시 한번 확인하시고 첫 번째 열과 비상구열은 별도로 좌석을 구매하신 손님만 이용하실 수 있습니다. 노트북을 포함해 가지고 계신 모든 짐은 좌석 밑이나 머리 위 선반 안에 넣어주시기 바랍니다. Ladies and gentlemen, please recheck your boarding pass and put all your carry-on baggage, including laptop computers, in the overhead bins or under your seat. Also, the front and exit seats are reserved for extra paid customers only. Please make sure that you are sitting in the correct seat.